ki nagulabi di masa paling gelap dalam perjalanan hidup Apostol Paulus, ibana mengguriton manurat poda nama saya torang di ayat 10 bitui asari pas halak ni debata jala hobas tunasa ulau nadinda jala podau manmai sahat tuhita damang dohok deina hita akan terus ni Yesus Kristus hita nasume nasin nani hokop ni Yesus Kristus ibana ola sumea hosara humokop pita dong hita jao haluauni ahado sasitongna na pinangilo ni Tuhan nang makokop hita ganun siang mulutang cukup bahita holan marugamo Kristen cukup bahita holan naroto parmingguon cukup bahita holan ringgas tu partangyangan ringgas mandohoti akapumuan ko cukup dohita holan mandohoti sudera kami pakobesuri daw alay di ujung ni sudena angka nata ulahoni imana ni lona asari pas halak ni debata jala hobas tunasa ulau narita baik partohonan baik pangulan na sa partohonan suang-suang nang salud na lugas tadi mang tulu si putihota siang turbukon damang loob dainan para jolo teladan hidup dan keteguhan iman. Di ayat 10 satu ayat 10 tului didokon Apostol Paulus do di ayat 10 alai di huton hodoau di poda di parange ditahi di hamorseau di labas holong dohot benget di roh sebagai natoras to si Paulus mandok tu si Timoteus anak di si Paulus asal matang tudos-tudos dihita akan natoras mangaleho po na tuwaka yanakon na pinalumehan nito hatay dihita sila po na duhita maradong akan nakot-tabi Timoteus masih ajar siap ngulu na patut si tinuo ngulu ni si Paulus na patut ditinda kanon itaboto tamang no dainang hamo kanungan iya haporsiyaw